Kissed you goodbye at the airport, held you so close to me, I said, so here we are now, and I can't stop from crying, Lily. And you said, hey, hey, ho, you know this is the way to go. You will forget about me when I'm on that plane, forget about me when I'm on that plane. Tonight, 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 I wanna be with you tonight, tonight, tonight. Tonight, tonight, I wanna be with you tonight. The plane took off and my love went with it. The chilly wind waved my both cheeks off, and the man who stood next to me said, everything is gonna be alright. He said, nothing is gonna be alright, but thank you anyway. And then I saw your face in the airplane window. I waved my hands and I shouted to you, tonight, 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 I wanna be with you tonight, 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 I wanna be with you tonight. Bien, Marco. Oye, mi mochila, policía, viene tu mochila. ¡Hombre, Miguel! ¡Paco, hombre! Hermano, no te mueras. ¿Qué significa? ¡La ambulancia! ¡Ambulancia! Está bien, señor. ¿Cómo está? Sí. Oiga. ¿Qué? Círculo blanco, pared roja. Círculo blanco. ¿Pero qué dice? Pared roja. Círculo blanco, pared roja. ¿Qué dices? Círculo blanco, pared roja. ¿Qué dices? ¿Qué dices? ¿Dónde vas? Círculo blanco, pared roja. Círculo blanco, pared roja. Círculo blanco, pared roja. Número 2. Hola, ¿dónde estabas? ¿Cómo te ha ido el viaje? Estaba muy preocupada. ¿Qué te pasa? ¿Qué te pasa? Bueno, Pasa, he ido a ver tu piso. ¿Qué pasa? I kissed you goodbye at the airport, held you so close to me, I said, so here we are now, and I can't stop from crying, Lily. And you said, hey, hey, ho, you know this is the way to go. You will forget about me when I'm on that plane, forget about me when I'm on that plane. Tonight, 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 I wanna be with you tonight, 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 I wanna be with you tonight.
my both cheeks hard. And the man who stood next to me said, everything is gonna be alright. I said, nothing is gonna be alright, but thank you anyway. And then I saw your face in the airplane window. I waved my hands and I shouted to you, tonight, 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 I wanna be with you tonight, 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 I wanna be with you. Alam ni Maria Pruden. Hola, yo mi cara y voldria ser tècnica. Hola, em dic Peris Colomer i vull ser càmera o director de fotografia. Hola, em dic Gerard Pau Anglès i vull ser supervisor general de la pel·lícula que fem. Em dic Sergi Serra i m'agradaria ser guionista. Em dic Guillem Balcells i és per ser guionista. Amb l'ajuda del meu company crec que podríem fer un bon guió i ja està. Quin és el teu guionista preferit? Hòstia, Teu guionista preferit? no en conec cap. No en coneix cap. Així vols arribar lluny, no? Molt bé. Està bé, no? Molt bé, ja et trucarem. Quin guionista ho coneixes? El Tommy Park i... Te'ls estàs inventant. Te'ls estàs inventant? És que els guionistes no surten mai enlloc. Tens antecedents com a guionista? No. No? Cap? Cap ni un. Cap ni un. Et necessitem, et volem. Volem una idea original, teva i fresca. Moltes gràcies. El teu perfil, sisplau. Vaja, o sigui, tu ets dels que t'agrada remenar el cotarro, t'agrada manar. Després de tu. Bueno, gràcies. Ell el dirigeix. On vas, on vas? Ei, on vas? Cap aquí. Bé, doncs et diré una cosa. Et dono la direcció total i absoluta del curtmetratge. Aviam, la mà, senyors. Molt bé, gran contracte. Sí, però el guió aquí és el guionista, no tenim guionista. Hola, ¿cómo decís usted? Boludo, ¿por qué no sabes acá? Venga, sale en la cámara. ¿Qué quieres? Venga, boludo, dime algo en argentino. Dame una trecha. Venga, boludo. Haz algo. Això que has de fer alguna cosa. Ay. Molt bé. Què vols ser? Actor. Actor t'agradaria. A veure, pots posar perfil, sisplau? Oh, quin perfil. Jo crec que té un bon perfil. Ara l'altre perfil, sisplau. Quin és el teu actor preferit, sisplau? No sé, ara mateix no. I alguna actora, segur que sí? Actriu, sisplau. Actriu! Hòstia, puta. Hòstia, el director té fallos tècnics. Bueno, ja... Bueno, molt bé. Deixa'm teu telèfon. Dóna-li el teu telèfon a la Mònica i ja et trucarem. Sí, la Mònica ja trucarà. Esta yegua no es mi vieja yegua gris, no es mi vieja yegua gris, no es mi vieja yegua gris. Y esta yegua no es mi vieja yegua gris, no es mi vieja yegua gris, no es mi vieja yegua gris. Guionistes, pensant en el guió. Veiem el guió, quantes frases té. El guió té una frase ja. Va avançant.